من قبل كانت على بالنا بلي صعيب. على مليح، bonne équipe. نقدر نقول لك ميونيك ما كناش خلاص نسيو ننساوها parce que مازال الحق باش نلعبوا على البوديوم على deuxième place. كما يقول لك نتكاتفوا ونبقاو solides بيناتنا وما تاثرش بالهزيمة هذه، خاصة المباراة صعبة في البلاد امام اتحاد مسكين. ما تقدرش واحد ما يفشلش، هي خسارة النقاط صح، خسارة قاسية صح، الانسان ما يفشلش كما اللي يقدر تلعب مع باش تباسي deuxième. ركزوا على المباراة تاع مسكين وننساو المباراة. انا غنقولها لكم ونسيت، اثرت علينا، عندنا 20 jours ما درنا compétition، كنا متخوفين من الجانب هذا وشفناها اليوم. ما دخلناش مليح في المباراة، البدنية كنا شوية تما، كنا ما دخلناش نخدم وين كنا شوية باردين، والله ما كان خاصنا la fraîcheur. يا خويا حنا نتحملوا المسؤولية، كان يتجاوب c'est sûr، هذه غنقولها لك ونعدم السماع، الله غالب كنا حابين نربحوا mais ما جاش. Oui, mais C'est quoi le secret? La fin de saison n'est pas encore là, donc il faut vraiment continuer à travailler, il faut continuer à récolter le maximum de points possibles à l'extérieur ou à la maison. Il faut essayer de rattraper les joueurs qui sont blessés, comme Saber qui nous a manqué en défense. Awed, on attend son retour au milieu de terrain pour donner une meilleure qualité du jeu de terrain. On a un peu plus de confiance pour nos jeunes. On a vu, معناها, on avait quand même pas mal de jeunes aujourd'hui sur le banc de touche. Ils n'ont pas eu malheureusement tous l'occasion de fouler la pelouse dans le match. Le résultat n'a pas été comme on le souhaitait. Donc c'est comme ça, c'est à remettre, mais on continue à travailler. Nous, notre projet, il est normalement sur 2 saisons. Actuellement, on vient de dépasser pratiquement les 30% de ce qui est prévu. Donc, إن شاء الله, on est sur la bonne voie. Il faut continuer de travailler, il ne faut pas perdre espoir. J'ai un bon groupe pour les familles qui sont très solidaires entre eux. Aujourd'hui, ils étaient un petit peu énervés parce que l'ouverture du score et puis ça ne jouait pas comme il faut avec les glissades et autres. Donc les joueurs, chacun pour soi, il était un petit peu énervé. Donc, oh, je pense pas le manque d'expérience, mais beaucoup plus, je pense, le manque d'habitude de la pelouse. Vous savez très bien, معناها, on n'a pas beaucoup de gazon sur lequel jouer. Il n'y a que ce 5 juillet et Constantine qui sont vraiment des bons terrains où on peut jouer au football. Mais quand on est toute l'année, on est sur des synthétiques, il est difficile de changer un petit peu les habitudes chez les joueurs, que ce soit sur les chaussures, que ce soit même sur la technique. Elle est différente, sur le style de jeu, sur la prise de balle. Tout est différent, tout à retravailler. Il y a une différence entre le gazon et le synthétique. À la dernière fin de match, on a 90, on perd 3 ou 4, on même. C'est comme ça. Aujourd'hui, l'adversaire était plus fort que nous. Il avait un meilleur rythme dans les jambes. En plus, l'habitude de jouer sur cette pelouse, qui leur est bénéfique, surtout avec l'humidité et le glissade. Nous, on a passé toute la semaine, on est sorti de la concentration en cherchant les chaussures pour les joueurs pour pouvoir tenir au moins sur la pelouse. On a vu que c'est pas facile, mais c'est comme ça. Et c'est seulement un match perdu. Je veux dire, on est sur le podium, on a nos chances pour finir sur le podium. Il faut tout simplement ne plus perdre beaucoup de points, essayer de garder certains décalages avec les équipes qui sont derrière. إن شاء الله, avec beaucoup d'équipes, hein, qui se disputent, il y a le Paradoxe de Rovia, il y a le PSMA, il y a le CA, il y a Sétif, il y a le NAD, il y a pratiquement 8 équipes, hein, qui se disputent au podium, avec une légère avance pour Constantine. C'est tout, donc tout reste jouable pratiquement. Le plus important aujourd'hui, c'est que il y a eu quand même, on a essayé de tenir tête à une cylindrée plus forte que nous. Aujourd'hui, on a vu la différence, mais sur un match, c'est comme ça. Aujourd'hui, on n'a pas été bon. Je peux avoir quelques excuses pour les joueurs, et c'est comme ça qu'on doit continuer à faire. هضرنا عليها déjà، قلنا معناها quand il y a une coupure هكذا في ال compétition, surtout ال coupure كانت اطول من ال trêve اللي درناها في المشي، donc quelque part انا j'avais déjà annoncé sortent un peu de la concentration, mais avec ça c'est pas un problème, on a rattrapé le groupe, on a beaucoup travaillé, même pas si c'est le rythme de la compétition qui nous a manqué, on ne peut pas le remplacer par les matchs amicaux, on n'a pas des entraînements, c'est comme ça. واليوم معناها l'ouverture du score rapidement, ça nous a mis dans des mauvais draps et ça a facilité la tâche pour l'MCA qui, sur le fil du match, n'a pas donné son victoire. هذاك علاش il était très important باش نمشي نقابلهم. L'adversaire était au-dessus de nous. Donc il n'y a pas نقولوا باش نحشموا هذايا malgré le bon score. Aujourd'hui معناها tout ce que l'a essayé MCA, ils ont pratiquement marqué 4 buts sur 6 occasions franches. Nous, on a eu quelques معناها situations chaudes au deuxième mi-temps, mais on n'a pas été juste dans la conclusion. Mais c'est pas grave, il faut tout simplement continuer, il ne faut pas perdre l'espoir, il faut remonter كما قلنا معناها le moral du groupe. Ce n'est qu'un match de football, l'essentiel, c'est passé dans un bon fair play. On a essayé de jouer au ballon contre un adversaire qui avait l'habitude du terrain et c'est comme ça, l'ouverture du score nous a beaucoup pénalisé. كنا واعيين ضد فريق الامارات الثاني كان يلعب على البوديوم، وحنا ولينا ثاني اللي عندنا فريق ونقدروا ننجحوا في كاس الجمهوريه وفي البطوله وكذلك في la Ligue des champions. اللي عندنا لاعبين اللي عندهم خبره في هذه la Ligue des champions. ان شاء الله الفوز تاع اليوم راح نوجدوا الماتش كما يلزم، وان شاء الله نفرحوا الجمهور تاعنا نهار السبت ان شاء الله. الحمد لله، نحتاج الجمهور هنايا ونحتاجوا يزيد يجي اكثر من اليوم ان شاء الله، وكل ماتش يزيد يتعمر، وان شاء الله في نهايه الموسم نفرحوا معاهم ان شاء الله. والله اول شيء نشكر بزاف على الدعم تاع الانصار تاعنا اللي ساندنا اليوم، وثاني نشكر بزاف اللاعبين اللي كانوا في المستوى، والحمد لله فزنا بثلاث النقاط، هذه هي اللي حتخلينا ان شاء الله نواصلوا في التنافس على. الحمد لله، هذا راجع الخدمه تاع les joueurs في التدريبات، وايضا ما نساوش الطاقم الفني راهو يقوم بعمل كبير في التدريبات، وايضا حتى الطاقم الطبي اللي راهو يوجد في اللاعبين. هذه كان عوامل هي اللي ساعدت الفريق باش تألق في المباريات الاخيره. ان شاء الله مازال لنا عمل كبير، نزيد نصلحوا بعض الاخطاء اللي رانا نرتكبوا فيها ان شاء الله باش نكونوا في المستوى في المقابلات. الحمد لله، نسوي المباراه تاع اليوم امام ولايه وهران ونخدموا في المباراه تاع الفريق النيجيري ان شاء الله. هذا هو ال premier objectif اللي استمرت الاداره، وهو الدخول في دور المجموعات. ان شاء الله عندنا الفرصه امام الجمهور تاعنا، وما تبالكش باللي سجلنا الهدف تاع عماشي اللي وصلنا الذهب في نيجيريا، ولا راح يخلينا ارتياحيه ان شاء الله. وان شاء الله نفوزوا بالمقابله هذه ان شاء الله باش نحققوا اول هدف تاع الاداره ولا اول هدف تاع الفريق، وهو الدخول. الحمد لله، كما نقولوا فوز اليوم اللي كان كيما نقولوا ثمين ضد منافس ثاني عنيف. كما نقولوا الزملاء تاعو داروا كاع عليهم، اهميه ثلاث نقاط. ان شاء الله كما نكملوا في هذا المنوال بهذا كما نقولوا اهداف والنتيجه. دروك اللي غنسوا هذا الماتش ونخمموا ماتش تاع افريقيا ان شاء الله. Bon، هي نقول لك ما تخفاش عليك بان نلعبوا بزاف les matchs، les joueurs هما كيما نقولوا والفوا هذه العاده تاع لعبوا ثلاثه وجمعه. الحمد لله، دروك المهم هي دروبو دروك غادي نلعبوا à domicile، الا علينا نتاهلوا كيما نقولوا premier ان شاء الله. حنا ان شاء الله نديروا كاع اللي باش نتاهلوا الماتش. نلعبوا match par match باش ما نديروش la pression كاع الناس. حنا الجمهور تاعنا مهم، الجمهور كيما نقولوا من ذهب يستاهل اللقب ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفوز c'est grâce les supporters اللي دائما يجوا كل 3 jours يجوا يعاونوا فينا. نشكر ثاني طاقم فني طبي و les joueurs بزاف على يعطيهم الصحه، parce que كل 3 jours نلعبوا. الحمد لله، نشكر هادو les supporters و les sécurités وعلى كيما محمد فرحات وكاع. ان شاء الله يا ربي ربي ينجحنا ومازال مسيره قدام. ان شاء الله حنا لازم علينا نفوزوا parce que عندنا deux matchs retard، ما تخفالكمش، وهادو مركز ثاني، دروك علينا نقطه وعندنا match retard مع JSK. ان شاء الله ربي يوفقنا من قدام ان شاء الله. Ben, nous, on travaille pour marquer des buts, pour rester, pour pas en prendre. Voilà. Ce soir, il y a eu une très bonne entame de match, avec beaucoup d'intention, beaucoup d'intensité. On a voulu mettre du rythme à ce match, on a voulu mettre notre empreinte aussi. Ça a été important, l'entame de match, et on l'a bien réalisé. Félicitations à mes joueurs. Ben, déjà, c'était important de jouer le second du championnat et de le battre. On l'a battu avec l'art et la manière, on peut dire, quoi. Voilà, c'est sans contestation. Je pense qu'on a dominé la partie. Maintenant, c'est vrai que demain, place à la récupération et on va se projeter de suite sur le match de la LDC. Ouais, mais bon, là, on les a vraiment poussés à la faute. On a été très bons. Maintenant, vous savez, on cherche à progresser à chaque match. À chaque match, on essaye d'avancer sur le plan mental, sur le plan de la possession, sur le plan tactique aussi. On a répondu présent et ça, c'est de bon augure. Vous Vous savez, on fera les comptes à la fin, hein. Pour l'instant, on n'a rien fait. On avance dans notre classement. Il y a 4-5 équipes qui jouent le podium. Il y a le Paradou, il y a le Souma, il y a le Sétif, il y a 3-4, il y a encore Oran qui est dans le coup. Donc il y a 4-5 équipes qui sont dans le coup pour le podium. Mais nous, on avance match par match. Voilà, là, aujourd'hui, c'est la priorité du MCO. Dans 3 jours, ça sera la priorité de la LDC. Ouais, mais nous, on continue notre chemin, on continue à travailler, à progresser tout simplement. Non, le Mouloudia a prouvé qu'il est sur le bon chemin. Et le chemin, il est encore ouvert et la route, elle continue. Voilà, pour l'instant, on n'a encore rien fait. Donc, ouais, mais on n'a rien fait encore. Pour l'instant, restons vigilants, continuons à enchaîner des matchs comme ça. C'est ça la priorité. كنت نمد الماتش انا l'MCO ولا l'MCO تمد لي. انا قلت لكم نهار ونعرف راح نمد الماتش ونحبس ال ballon nul ما يساعدنا. الفوز تاعنا هنايا ساعدنا الفوز، الانهزام تاعهم هما ما يساعدهم. كيفاش راح نخدموا الماتش هذا؟ خلونا من الكلام هذا. راكم شفتوا اليوم ردينا في الملعب، ما حبيناش نردوا من المباراه. اليوم ردينا لاعبين راهم ردوا والنتيجه كانت يعني احسن رد للكلام. ندخلوا المباراه ان شاء الله بقوه بقوه. هذا يعني النتيجه قلت لك تاع اليوم راح تعطي دفع معنوي قوي للاعبين باش نحاولوا ننهوا المباراه الشوط الاول ان شاء الله. Bien sûr, une équipe comme Mouloudia, donc elle joue les premiers rôles, les grands rôles. Elle doit s'adapter à ses programmes, elle doit, c'est-à-dire s'adapter. Et en même temps, donc, une grande équipe, quand on participe sur plusieurs fronts, il faut qu'on soit prêt. Oui, nous, on l'a dit ça dès le début de la saison. On a dit toutes les compétitions pour lesquelles on participe, on a de grands objectifs, des objectifs très ambitieux, puisqu'on n'a pas le droit de tracer d'autres objectifs. Un grand club comme le Mouloudia, qui a un grand public, qui a un bon potentiel, on n'a pas le droit de ne pas, c'est-à-dire tracer de grands objectifs. Donc dès le départ, pour nous, on a réuni les moyens pour les trois fronts d'où on participe. On est prêt, donc du moment qu'on a tracé comme objectif cette Champions League, on doit avoir des moyens. Donc on ne peut pas s'aventurer comme ça sans moyens. Et je pense que cette dynamique de victoire, elle va nous booster et elle va nous aider à avoir beaucoup plus de moyens, de sponsors et d'autres ressources. On ne peut pas ne pas être satisfait puisque vous voyez, vous suivez avec nous, on est en équipe, notre équipe, elle est en train de réaliser des performances et elle est en train de s'améliorer de jour en jour. Donc voilà le travail qui est en train de se faire sur le terrain et il est en train de se concrétiser par des résultats. Moi, toujours comme toujours je l'ai dit, je dois rendre un grand hommage, un vibrant hommage au grand public du Mouloudia, notamment les supporters, les fans qui sont derrière notre équipe. Vous voyez, ils sont là et notre équipe tient sa force à partir de ce public. Donc le grand public ou bien les supporters du Mouloudia, ils sont toujours derrière leur équipe et c'est un soutien moral. Donc ils sacrifient leur temps, leur argent, leur santé pour appuyer, pour toujours pour encourager l'équipe.